ilmina ma khawal jal arabni faranji diddim tusan gurracha basha kana ranchalu je nabi alayhi salatu wassalam gurracha basha khunis diddima sanin ranchalu je inna akramakum indallahi yataqakum irra qabajaman ke sarabbi birati nama rabbi sodate je irra fulataman nama rabbi birati nama soda sa qabuje salman al farisi khan salma khan warra farisi raduf bilal kara armarra bashar rachidek abu bakrin garte bi arabat khawarra arabat khan garte bi garte rumirra jarri kunundi dufeti kalimati la ilaha illallah muhammadur rasulullah tanajalati obboleyan tani walinta'an amanta islama jechun kan hawasa gay kanaf awwannini nawasa kanadam inna allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa fi riwayatin ila a'malikum rabbin derina namarra dan tangkam rabbin gurrachomina namarra dan tangkam khuni ni bereda ni fokota derada gababada tuni hasa wakheti kubakabat ajanda atibabatte rahasa ujirtukum rabbin khara nabira fudatama qabuje rabbin kallal dalagate isallalaji riwayan tan qalbi taysan enyuf dalagu jirtani wan dalay darabbi dalaga jirtammo hanamni na arkuf dalaga jirtani dalagan ilmana ma kana marra balam tulaman laman tokko al ikhlas lama al mutaba'a tokko wan dalay nun darabbi yende dalagu lama mutaba'a qabaichu mutaba'a dalagan tenya disa qur'ana wal gattamu yo wal galu kan dalagan nama marra balam tunkan kanaf dardarri keeny shababni keeny oso alim maqamnu matan keenya nu gubban gasaroda guduruda wambiro fakkat osuma alim maqamnu khofo irya ujirra osuma alim maqamnu salatan qamnu muziqan nu khaysa argama shar armadu wa yaguni fi salatu dardarri keenya khofo jinsi da mo binsi jatanini hoguininin salas jilban kabadaju kuno akana karu mullat kuno gama duba kana watu mullat garin gutan tuman salatu jira walarkise me suma tolti me gutan tintu me chumalali mali vivi garte shamizini derantan mali kofon ta chinol tuftuntan bar wani akas dalaganim namni kulla de mo kenya fedangandini